So, busog naman ta, matug na ta ha. Daisy, Daisy, busog na ka langga. You full na? Are you full na? Okay, very good girl ha. Trixie, you full na? You full na, Trixie? Mana si Trixie? Mana si Soro? You full na, Soro? Good boy. Good boy naman na Soro ni mama. Plakda na kay busog naman. Busog na ka, Twinkle? Shh, Twinkle. Uy. Horrible na minaw. May I see your face, B? Busog na? Busog na ka? Good girl. Si Daisy, baga na siya buhok. Compare kang Dali. Dali, come here. Come to mama. Come. Dali. Sasagnaw. So cute. So beauty. Dali. Lo, gasigay lagi mong mata langgo. Dali. Gasigay mong mata. Okay na. Say bye-bye na. Be a good boy and a good girl ha.